Jóni, byrjum á byrjunni. Byrjun liðsins í þessum leik var ekki sérlega góð. Hvað gerist þar? Ekki tilbúnar. Ívar kom vel undirbúinn með liðið sitt í þennan leik og við vorum ekki tilbúnar fyrir það. Við mætum ekki tilbúinn að gerist þar. Við erum bara með þannig lið og þær vita það sterkunar að við höfum ekki efna á því. Að mæta ekki tilbúnar. Við verðum alltaf að ná tilbúnar. Við verðum alltaf að spila í botna og að koma með okkur mæringu. Þær vita það og það gerist ekki dag og gerist ekki mútið Skallagrímum. Það er smá högt í þessu. Þetta er bara körfbolti og við þurfum bara aðeins að spýta í og halda það. Þið komið sterkar tilbaka í seinna hálfleik. Hvernig voru að tala saman í Úlfarsson? Þær bara komið inn í seinna hálfleikinn eins og það er eiga að gera í alla leiki. Við erum bara þannig, við höfum ekki efna á því að byrja illa eða spila lélega vörn. Ég meina, við verðum alltaf að spila í botni, ef við gerum það ekki á tjöldum. Það er bara, það er segin sagan. Við erum bara með þannig samsekki. Við erum bara með eina stjörnu, basically. Það er bara þannig. Og hún getur ekki borið þetta upp. Það er ekki hægt. Þannig að við þurfum að stoppa í vörninni til þess að fá auðvitað börður í svo. Og til þess að taki þá. Ef við gerum það, Þeir eru nú búin að svona, er aðeins að höftu núna eftir stokki svona aðeins búin að það er hvað þarf að breytast? Er þetta liðsheildin, er þetta bara svona það, hausinn, hvað er það? Já, þetta er bara eina sem þarf að breytast er hugafæri. Geta lérulega til staðar og það er vita það. Þetta er bara að mæta tilbúin inn í þessa leiki til þess að gefa allt svona allt til þess að vinna. Ef við gerum það ekki, ég ætla hann okkar því, það getur vel verið að einhver önnur liði deildinni geti það, en við getum það ekki og ég get ekki mætt óundirbúin fyrir leik, nýja hörður. Þannig að þær geta ekki heldur og ef við erum ekki tilbúin bara að get railroaded, segja þær jafnir. Það er bara þá mesti leikur. Já, ég meina að ég er með reglu, ég fæði verið fílu til leita morgun og ég efast að ég nýti þá reglu núna. Ég sé jafnir mig bara reikinu, þú fæði vísand á dóttur minni og við förum bara heim og förum að til. Það er slegt, takk er þetta.